Thanayo asing khnalaikha Samaria jik khoroksa burui je burui je Samaria jik borokno Israel ok nori tonmani borok bai kathaya tongmani tei burui bo papi khoroksa tongmani bebi jarini sobo hamya tongmani tomung sitra tongmani bo asiken tomung sitra bo borok bai pal sore se tuikhonga phaya sing khnalaikha bo saisung se phayo thik ajora on Jesu Kristo bo saijak khibijak keni mokolo sajagya bui khibirijak hamjagya thangyo paratei abahai borokno Jesu Kristo songmani singni nugo abai keno singbo abai no singbo norjak tongmani kebo bai phano khosajaya tongmani sing somjogo asike klaijak tongmani sabo sino somsoni yakni phiyokna bai kogri khaba sing bahai no se ukologo yang khasiklai lenglaijak kintu sing kono jaga papni khomani bagai guarantee kono jaga maya yang haino kisisa rang puisani bagai sakrini bagai se khasiklai tonglaijak bohok samani bagai se khasiklai tongjak bokhorok samani bagai se khasiklai tonglaimani kintu tinio Jesu Kristo no saiman kha bonaro phai sing saiman kha je Jesu Kristo ni bisingtui sing saijak tongmani kamajak tongmani Samaria jekhai sing bebisarini tongmani pholao kaitono khulumya kharei sing tekaisa kubun kaitono kubun matanyo khulumui tongman abono kha pholao sing bebisar khlaimani kubi kaitono khulumya sing onyano khulumui tongman abon bebisar rongmani sinobo norjak tongmani thik abai keno Jesu Kristo sino sai naitugina kha Samaria jekhai singaro kisa gotona singtam nu khamala Samaria jek Jesu Kristo kabangma kok salaikha tuining lanyan kokno salaikha sate ke Jesu Kristo saka ninaro je tui sanai tong borok sabonding saiman khangke ningamra sulta tui san kamo hne aproke Samaria jek sao nini tui nyaduri dihni hakyang tei tui khongna nanglak tui ningna nanglak kubuino borok amai puilo Jesu Kristo no sungsani mani rinai hai nugo sungsani kun ekta rang tubu rinai hai manugo rangsak rinai hai manugo kintu yang Jesu Kristo ke saitongo ang pholao norno supungnai hini sao phola norno ang loklai rinai hini sao jefuru sing phola katha no manano te kono jagao sing mathangjan bagi naitona nanglakha mathangjan bagi te kono jagao sing khasina nanglakha sini bisingo ahaino automatic mathangjan mani tui choromui klai tongnai okongno sao mathangjan mani tui phola kathani bisingtui kok sate ke Jesu Kristo bono saka nini basai koijon nini basai mese ani basai mese kini sapro Jesu Kristo sao nini basai tabu je tongman abo nini basai ong sugi hane apro keno aburi saiman khable ning to diari sibla ning to sadron to borogya kok sate keno je diari ni kok rok saka je omoti sal phairogano abo tabukno sokpai tongkha soi sunerok afano phola bai kubui bai suri nai hini okok roje pro salaikya apro keno aburi ma saimani paikha ning hai kok sanai khoroksa no singna singi tongo abo ning deong khana boni bakhawa bari klaikha o mathanai sabo ning deong khana hini Jesu Kristo je pro sabo bakha boni bakhaw obosai posno paikha on bai bo bukho kok phayo sing phiyoknai sa khorosam na singi tongo apro ken Jesu sao abono angni tei tamhla je purbo sing Jesu no tamni khulum kaham ke sing je pro saimanano Jesu Kristo no tamni bagai sing suri boni bagai sing tamna se tini khasiklai tonglai boni bagai tamna se sing kabang marangin kaman kham khibi kau phai Jesu Kristo sing je pro saimanano kubuino Samaria jekhai gola khibi thangan boroni tuitai mathangjak mani bisi kotor mathangjak mani bisi kotor abo kono jibon ri sing paimanya tongla paimangla khamo kono niyom khlai kono rang bai paimangla khamo kitu Jesu Kristo ni bisingti bon nije se sing no rinani phaikya yapiri bose sakang sawo Samaria jigya Jesu Kristo sakang wanchuka kaitor sakang wanchuka yapiri sakang bono hamjaka naidi bai Bible sawle noro gana hamjaki ani sang se no sakang hamjagoni sa bagai boje puru saiman kha khasi thangkable phaji nai phedi ani ulni kok bepak saimano ani je lai thangsa jo to kok saimano bo masi ong lagdiba sini ulni jo to lai slairika
ang boro tongmani bo jaga sok paikha ani wan chungmano slairi pai mano abo masi ang lagdiba sing jotono tini ongko boi pori paikha bangla boi pori paikha kabangma kahini pori paikha sing slaijagya sini mind slaijagya kintu aji suni kok bai sini tomung tini slaijagi thango abo masi ang lagdiba sini o pap no bo saimani paikha sini pap tamo bo saimani paikha abo masi ang lagdiba tiga bahai thangai siri khogai sai paikha kabang ma bepak parani boro tuwi paikha boni bisingti kai tuno man baikha sing abu gotona nai lekha an bagai sing tiniwo a buri hai ongi mano sing sugya sumso ganang sing papi buini slai sobsini papi hai pano jisu buini slai papi no hamjaku abo se singur nugo tetalni simi nai thanglai no abon pur tam gotona khanai di jisu tangphang khoroksani baslano hamri mani jisu aro nokha salnei tonglangai Galileo thangka boro a gotona paimani jagulo jisu bo sakno kok saka diari bini hawo bori jagya kabangma diari ganani borokno damriya kokno sobo bo Galileo sogoi kheno aroni borok bono yasak sokha tamni hinke borok bo yokma tero Jerusalem thango hakia phuru jisu samung khlaimarono nuk bukha tamong khanai kaisa gotona aboni bagino jisu bo tuino angur butui khlaima dikholo kanata uno Galileo ni kanata uno kifili thangka aro officer khoroksa tongmani bini basla Kafarnaum hamya klaijak en mane singo kanata uno jisu khiso je angur butuino o tuino angur butui khlaimani abo awayongkha abo awayongi aroni je officer khoroksa jisu Kristo no poito khlaimani singoro no o parao jisu judi ani Galileo phayu hunoi khana kheno bo bini aro thangi hai hini koi phaikani sao phaikya jisu Kristo a kanata un ganao phaikya boni yang basla hamya boni basla Kafarnaum hamya kalaijakni sao hake batam khlaikya nai thangka Kafarnaum ani salasa thina nai tongkha phaidi bono hamri ja baidi kubino thina nai tongkha jisu Kristo no khasingei thangkabo abong kha bisas jisu Kristo no azor hobo kabangma borok sinimeya kabangma samung miracle phorugo haipan bono poito khlaimenya kintu kisu kisu officer rok tongnai jisu Kristo no jodake sinimani kono jaga thangliabo kono jaga thanglia amon bagi direct obo mention khlaijago jisu Kristo no bo khasingei thangmani haki jisu bono haini saka soidom bai wana ma singsa samung nu gesak noro khoroksa pono poito khlaina naiya Israel lokno sao Israel loge mon jati wana ma singsa samung nu gesak poito khlaina naiya boro a officer bono haini saka hodasa ani salasa thia sini ani logi faidi ani salasa thia sini saka ani logi phari jisu bono haini saka thangdi nasla hamnai tamni saka jisu Kristo a officer ni poito tongo karon bo kuno jaga thangya boni problem direct jisu naro talangai thangbo singba ma nyong nangnai sini samasa japan thun ang ani jisu ri dikho probu ning tamok khlanya nin bepar ning tamok khlanya nin bepar abo Daniel je pro khoro khiklai jago kai jono yafar jagle probu ni bepar ning ano khibi arone horni phiogi mano phiogi pon man ning bepar haipano angle o takjak matanya monglak ni sauble o bahai ke singkai ton thani yafar na nangnai singor nugo jisu tam chamnai 50 jisu bono hai ini saka thangdi nasla hamnai aborok jisuni kokno poito khlai thangkan chinai di poito khlaika sini bisas jisuni poti kra kongna nangsuk nai ahinu helhengya nomor wati phaike urgui thangne bahaya poito khlaikan sab jisu samana kokno poito khlaikani sao na dibo poito bai phaike bo puila pursa hindiani logi kintu jisu samana kokno bo poito khlaika lamao bini selang rok malai nasla hamka hini bono sakani sao aje boni selang rok hamka hini kifili phailika thanglaika boni malik no nailejin bufuru hamka ni singkan hari 52 bufuru hamka ba hini bo singke borok hini saka mia diboni dam sao bini kolom hamkani sao tamni o time no mari khoro exact
50 थांलायन जिसु ख्रिस्ट तामसाखा थांदि नासला हामनाय हिमान आ टाइम जरा जे जराव जिसु ख्रिस्ट बुखुक्ति अक अखरका आ जराव न आ सेरेबो हामै थांखानि साव टाइम काइतर बाहायके आरो टाइम सुरे मेंशन खालायके तामसानि 53 ओ कात छै आफोरनो जिसु नासला हामनाय हिनै सामानो बुफा मुइदु मानजाखा हाके बबाय बिनि नकनि बेबाग बरक बयतो खालायकेनि साव बा काइतर बिसु बानो मासिंसो सामु खालाय बरनि लांमाव bo jisu khisto kok sai to mane jora time rono botam ni khel sai tong khana abe pa milinan bagi jora bai jora miloi thaman bagi ne on bagi tini o sing kai to no kai ton thani phai mani kai to no sing yasagi man mani abo hini man ane musung ti phai ke nai ni haiya sing kai to bai soja kha kai to yak soka sino sini be khano sing norom khlai kya kai to ni poti on bai kai to sino yak soka jabardasti ya kaitor sino yak soka sini be khano norom khlaiman bagai am bagai sing tino ja saklai pano sojagai ja saklai pan ta kubuya sok paike ja saklai pan paike time jora am mildan baya bai hongka am bagai abai kaisa gotona angka singro te kaisa gotona nai mathak siwano te 5 minute oro pukhiri o yakung yak manya khorokchano jisu hamri man saw sabobo 38 বছর yakung yak manya bo आपुखिरि जे पुइला जे थांनाय बनि जे साफाना हामियाबो हामै थांनाय सुवारि आ तैनो गुलु गुलु गिरि फायनि साव आरो गतना सिं तिनिबो अरनुगो आ गतनाव सिं ताम नखुमाले आरो खरकसा 38 बছरनि बरक क्लाइजाक सिंगाबनो परि थाङानो ताम सानायदि आबोनि उलो जुदाय रकनि तेर काइसा तङ जिसु आफुरु जेरुसालेमाव थांका जेरुसालेमाव मेरा दुगलाम गाना नका काइबा ganang pukhiri khungsa tongo kaisa pukhiri tongni saw hibru kok bai khaw betchada kaisa betchada hini pukhiri tongo anokao phula bai khora bai yakung yak maina bai hamya rok bang ma klai laijak borok tui pupangnano nasingi tongni saw jotono hamna musungo aun bagi a tui pupaknai puila tui pupaki paiman pore je puila a ligo je klainai boni jasa hamya hamai thangnai oro sabole konai di tamni hinke subrani suwari khoroksa som acho mo pukhiri o khorei phayoi tui pupak riwo afru a pukhiri puila khornai borok bo bini jasa hamya phano hamnai aro borok khoroksa nokha bisi katham sitar hamya klaijak tong 38 বছর nasing sukko aro sabo sabo tong kana guja khora hini saw singbo kaituni mokolo kana guja khora tong mani saw basagoya pholawo sini mokol kana tongmani kaham khlanya mo sungai bo khlaime sing yak guja tongmani joto lama khorojak tongmani ang jisu khistono 16 বছর mankha 16 re 15 বছর pokha ake ang 16 বছর kana guja tongmana thiga bahe nanyaba sing bo boyoso mankha kaitorno asik jora sing pholao kana guja tongmani bosak to aba alada ko tabuk tam khanai di jisu a borok no aro klaijak nukha buma singni simino bo hamya klaijak hini chawi mane jisu bono haini singkha ning hamna danai o hamya haini saka tui pupak phuru bono khoroksa pano talangnai kuri babono abo hini saka amon pori jisu saka basadi nini rian rok khosa himdini saka afur bo drop sa basa khani saw drop sa basa kha ei kaitor bai samung khlai boron langmao pore 15 poribon jisu se bono hamri hunui a borok judai hodarok no thani sawi khani saw bo siring siring tolia ni jisu ano hamrikha tinio sino jisu hamrikha bole sini sumsokni sini guja tongmani mokol nuya tongman sino jisu hamrikha am bagai aboni bagai no sabar chalo omahai ke hamri hunui judai hodarok 17 porison hake jisu borno haini saka apha samung khlaimang tongo angbo ma khlai tongo jisu kok samabai no singar nu khabai kaitor samung khlai tongo प्रतिदिन प्रति मुहूर्त सिनी langmao jotoni langmao am bagai phari tini osung thun kaitor hamari khaitun